Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé Rohingya ókkole biya gorí baade hodún neka surot estemal goróddiya, inor babote Malaysiar Jabatan Agama Islamor torfóttu kessú zoruri information zanaiyé. Yar baade Rohingya ókkolor uore ziín niki naforoti boyan ókkol solede asé social mediar mazé, inor babote zibá niki Jabatan Prodhan Montri Hal Ehwal Agama asé, zibár nam Daktor Zulkifli Hasan asé, tañr torfóttu kessú zoruri information diyé Malaysiar decítta maincór uore. Yar baade endilla Malaysiar JPG loiyóre baza asé de, Rohingya loi baza asé de, endilla ar oinno oinno zagar mazé operation solide de, inor babote kessú hóbor onoráre zanaiyum. Hóbor lamba lamba, yar baade bari bari goríyore zanabálla kucíc goríyum onoráre añí. Aziya tarík óilde 17 tarík Jun 2026, din óilde aziya buidbar. Toi foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde zibá niki montri, Jabatan Prodhan Montri Hal Ehwal Agama zibá asé, zibár nam óilde Daktor Zulkifli Hasan asé, tañr torfóttu Malaysiar decítta maincóre appeal goijjé de, endilla ziín niki social mediar mazé mani naforoti sentiment ókkol, boyan ókkol dhoilla borilla, ziín niki onorá dekó to social mediar mazé kessúye post lekér, kessúye video gorér zaga ba zagat, ar kessúye endilla dhoilla borilla naforoti boyan ókkol gorédde asé. E dhoilla borilla inore íbar torfóttu mani appeal goijjé de kiyán hoddé hoilé, Rohingya ókkolor uore ziín niki tuáñra endilla goródde asé, inore hékmotor sáte muhábbotoré loiyóre endilla ar endilla insaniyot baade adel zibá asé íbare muúntu rakíyore endilla ziyán niki añáráre Islame cíkaiyé, buijjó né? Yíanoré muúntu rakíyore tuáñra goró, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Ar yar baade endilla ziín niki Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torfóttu añára endilla musolman ókkolore, eggúa musolmane areggúa musolman loiyóre taaluk hondilla gorí goríbo de, ador muhábbotore, cántire, amanore muúntu rakíyore, endilla zani insaniyotore muúntu rakí ziyán cíkaiyé de asé, e mutafe mani tuáñra goró en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé de dahá giyé. Yar baade aró íbar torfóttu kessú endilla hádis ókkol baade Kuranor ayat ókkolore example, mesal diyóre hondilla hondilla goríyore Islamor torfóttu añáráre cíkaiyé de, eggúa musolman loiyóre areggúa musolmane taaluk gorá zibá asé íbar babote. Te íbar torfóttu bicí cúndor goríyore lamba goríyore hoiyé de asé. Te onoráre ín hona eddur lamba goríyore hoi no farir. Te yar baade ar tañr torfóttu hotá yíano hoiyé de, endilla honókiye endilla mani ki nohó, Malaysia decór kanunor mukálef endilla goródde hoilé, ítarar uore endilla bála soluk gorá no zaibó, kanun mutafe tarar uore kanuni karwai gorá zaibó hoiyóre tañr torfóttu hoiyé. Yáni Malaysia decítta maincóre íbar torfóttu mana goijjé de eriya, Malaysia decór kanunore átot no loibolla, mone zen zen mon hoó en no goríbolla, buijjó niya? Yar baade ziín niki negative, mani afosor mazé ducmoni ói zagói de, naforoti mani foida ói zagói de, mani ek zat loi ar zat. E dhoilla borilla ín no goríbolla tañr torfóttu mana goijjé de eriya, buijjó né? Yar baade Malaysia decór prodhan montri Dato Seri Anwar Ibrahimor torfóttu no mana goijjé de, yían íbar torfóttu tuli dóijje de dahá giyé, uá buzí faijjó né? Te ín lamba goríyore lekí de asé bái, enol hás gorí. Te onoráre durai lamba gorí no hoiyóre bari goríyore buzái di de eriya, buijjó né? Yar baade íbar torfóttu hotá yíano mana goijjé de, endilla honóggua zat koumor bútore ekzon duizone zodi hosúri ze honókkan golti goijjé de hoilé, ítarar zoriya íbar fura koumore, fura zatore hosúri no dibolla, yáni tuhumot no lagaibólla, yíanoré hoiyé. Toi insanore endilla insan hísafe goniyóre mani ki nohó, endilla taaluk goríbolla buliyóre, ar social mediare sóiyi rasta mutafe zaga mazé estemal goríbolla buli hoiyé íbar torfóttu. Toi yar baade dusra hóbor ziyán asé, yían óilde endilla Malaysiar Perar zibá niki Jabatan Agama Islam asé, íbar zibá niki pongara asé, onorá foto dekó diya, zibár nam óilde Dato Haris Fazila Abdul Halim hoiyóre zibá asé, tañr torfóttu hoiyé de endilla Rohingya ókkolor ziín niki biya gorí baade kath asúa, añára neka surot hoi diyére añárar hotár mazé, ziín niki Persatuan Ulama Masyarakat Rohingya Malaysiar torfóttu nela de asé. Íinore endilla Perar endilla zibá niki Agama Islam asé de asé, ítarar torfóttu yíanore kobul no goré en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Yar baade aró sáñte sáñte hoiyé de, endilla ziín niki endilla community Rohingya asé, yáni Rohingya koum zibá asé eriya, buijjó né? Te ítara biya gorí baade zibá niki nekar doftor goré de asé, íba endilla elaniya hísafe, rosmi hísafe endilla aijjó foijjonto endilla honó kanun endilla no bana, buijjó niya, mani hár ekkán negeri yáto state or mazé. Yar baade aró sáñte sáñte tañr torfóttu hoiyé de, agor zodi honóggua biya maincé biya goré de asé, uá neka goré de asé, íba endilla rukun nikah Islam zibá asé, mani Islamor rukunore sóiyi goríyore, for example, woli rakíyore, yar baade gobare, corot coraiyot oinno oinno ziín niki asé, íinore furafuri goríyore zodi biya goródde hoilé, Islamor nozoriya zibá asé, íba loiyóre zodi ítarar biya zibá asé, íba sóiyi ódde hoileyó, endilla Malaysia decór ze niki undang-undang mani kaida kanun asé de asé, ín motafe zodi sadde hoile íbare sóiyi biya hísafe sóiyi gona nozaibó en hoiyóre hoiyé. Kiyólla en hoódde hoile ítarar biya zibá asé de asé, íba sóiyi rasta loiyóre, sóiyi zaga loiyóre, hususan endilla Malaysia decór zibá niki agama Islam asé de asé, íbar andar zodi doftor rejistar no goré de hoódde hoile, íbare sóiyi hísafe gona noza, en hoiyóre tañí torfóttu hoiyé. Tar ziyán niki mosala asé, problem asé de asé, yíanor ekkán bála solution zibá asé, íbare goríbolla buliyóre Malaysia decór ze niki raja ókkol asé de asé, ítarar mani mocuwara motafe endilla bála ekkán solution ítara mani fura Malaysia decór mazé eriya boijjone Rohingya koumor biya cádir zibá niki doftor asé de asé, doftor gora, rejistar gora asé de asé, íbare sóiyi goríbolla buliyóre ítara ekkán hono endilla mani rasta tuwar yíano ítarar torfóttu hoiyé. Yar baade ar ítara ze niki endilla mocuwara wera dhoilla bodoilla ókkol goijjé de asé, ínor mazé endilla ze niki Rohingya ókkole Rohingyare be biya gorí faribó de. Buijjó niya? Endilla Rohingya ókkole Rohingya ókkolore biya gorí fare de endilla ar doftor gorí fare de elani hísafe sóiyi rasta loiyóre íba ítarar torfóttu yían hoiyé de asé. Ar zinor babote aró sáñte sáñte endilla document ókkolor bútore hoddún hoile zibá niki document pendaftaran pelarian, DPP zibá asé, yar baade oinno oinno aró document zin niki asé de asé, ín loiyóre endilla goríyore gorí fare de endilla goríyore tarar torfóttu endilla rasta gorér en hoiyóre hoiyé. Yar baade ar endilla zin niki hono ekkán faisala loibo de asé, buijjó niya? Faisala yíanore hámaka mani confirm gora foribó, zinore niki endilla ze negeri mazé asé, ze state asé de asé, ínor torfóttu, buijjó niya? Yar baade aró ítarar ze niki mocuwara wagera ze niki goijjé de asé, ínor mazé endilla Malaysiar zibá niki Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Agama Islam Malaysia, MKI. Yar baade ar zibá niki Jabatan Kemajuan Islam Malaysia asé, JAKIM. Buijjó né, ítarar torfóttu endilla bohút bar mocuwara wagera ínor babote goijjé hoódde zana giyé, zinor mazé niki Jabatan Agama Islam negeri negeri zin niki asé, ín uddúa miliyóre endilla mani ki nohó zin mosala ókkol soledde asé, Rohingya ókkolor biyar mani doftor gora dhoilla bodoilla ínor babote eriya ekkán bála solution faibolla ínor torfóttu no, ínor babote ítara hoiyé de dahá giyé. Te ín hoito sadde hoile lamba asé, zin niki hotá hoiyé de asé, ére kessú buzíba, kessú no buzíba, no buzódde hoile duibar wapes lotai fúniba. Te zin niki añí tuáñrare hoiyé de asé, ín lamba hóbor buijjó né, añí eddó hánik hoiyé de ar eddó no hoiyí. Buijjó né, foilar gán eddó hánik hoiyí, yíano eddó hánik hoiyí, zoruri zin niki asé de asé. Toi neka surot ínor babote abar Malaysiar mazé onora already hoi faro, ehón soledde thaim mazé dhoilla bodoilla Rohingya ókkolor issue ókkol social media mazé viral or. Toi ye neka surot zin niki dekódde asé onora endilla Malaysiar Rohingya ókkolor persatuanor torfóttu neladde. Te ínor babote endilla social media mazé kessú hóbora hóbori viral óiye, yar baade Malaysiar Perak zibá niki onora dekódde asé, tañí torfóttu endilla mani ki nohó Malaysiar decítta maincóre hoiyé de eriya, ze Malaysiar decítta maincé sual ókkol goijjé de ére bútore endilla zin niki Rohingyar persatuan community torfóttu endilla neka surot ókkol neladde asé. Te ínor bútore sual foida ódde ére bútore ítara diyan sual beci ítara fusár goijjé. Ekkán óilde zin card neladde asé, ín ki sóiyi card yá to ki golti card? Ar zin niki card neladde asé Rohingya ókkolor torfóttu, ínore ki Malaysia decór hókumote kobul goré yá to no goré? Te hoiyér ar mani íbar torfóttu hotá yíanore confirm goijjé duwa, buijjó niya? Te ítara kobul no goré, en hoiyére hoiyé. Ar Rohingya ókkolor cardor babote endilla ekkán bála solution faibolla buli ítara borbar, bodbar mocuwara goijjé. Te ítara mani óite fare hárattú hára ínore ítara confirm goríbo, ken ken goríbo de ín mumika toibo deri. Toi ehón ekkán tuáñrattú sual foida óibo de, ziyán niki endilla Persatuan Ulama Rohingya torfóttu zin niki card neladde asé, neka surot habosor dhoilla hó, card dhoilla hó, ziyán ók, buijjó né? Ínore zodi kobul no gorédde hoile Malaysiar mazé aró dhoilla bodoilla neka surot ókkol maincé banade asé, rasta rasta, nala nala, ze ziyót asé iyót nelade dahá za, bohút dhoilla neka surot ókkol asé, añí ére social media no dahái tuáñrare, ín honó ekkánore de kobul no goré de yían buzá foribó de. Buijjó niya? Te ehón bout báiyainde sual goríba, te kobul no goille hondin estemal goittám añára? Te ére ehón honnán añí dahái dim ki ére? Buijjó né? E dahái dibolla honó rasta nái, folana gan goró goi en hoiyére. Buijjó niya? Te ítara kobul no goré ekkán uddúa. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar Selangoror ziyán niki Pucong asé de asé, Pucong ottu publish óiye de endilla hóbor, zibá niki Jabatan Pengatuan Jalan JPJ Selangor asé. Selangoror JPJ torfóttu endilla kessú operation ókkol solaiyé, zibá niki Mojlis Bandaraya Subang Jaya asé, ítara loiyóre mili zuliyóre, hususan badista manúic ókkole gari saikil wagaira soladde iín, zinor mazé niki motorcycle, tin sakka wala motorcycle, gari, yar baade cycle or mazé dhula lagaiyóre sola duwa, endilla iín só, zin niki Malaysia decór rastar mazé sola, zinor mazé hefazoti nai, iín hoiyóre ítarar torfóttu hoiyé. Ar ítara zin niki endilla dhoilla boroilla, mani Malaysia decór manúic ókkolor torfóttu complain ókkol beca beci faiyé, badista manúic ókkole endilla zin niki cycle asé, onora dekóra foto ta, endilla uddúa sola de, iínor babote ítara zehón complain ókkol zanaiyé, yar baade endilla hókumotor torfóttu zaiyóre endilla mani operation ókkol solaiyé, kiyólla ítara zin niki endilla gari ókkol sola de asé, iín Malaysia decór mazé rastar mazé gari cycle ore maincé mani toratori gorí solai zagói, ítarar zoriya manúic ókkolottu rastar mazé gari ade cycle ore solaite muckil de, yiánolla buli eri eri, buijjó né? Taher beca beci complain ókkol phone or zoriya hókumotor torfóttu zaiyóre, ede zeçé zeçé ze zagar mazé mani complain zanai de asé, ede zaiyóre operation zehón solaiyé. Te ede bútore endilla foila ítara bout badista manúic ókkol check goijjé de ede, warga Rohingya ókkolor endilla motorcycle or mazé dhula lagaiyóre sola de, endilla beca beci luwat faiyé, zinor mazé niki endilla iínore estemal goríyóre Rohingya ókkole zin niki báñgasura, Luar Zermoni, Samba Thalot endilla fara fara zaga bazar mazé zaiyóre sai saman endilla mani furan sai saman ókkol Luar Zermoni dhoilla boroilla iín kine, iínore dhoilla boroilla bica kina gorí de eriya. Te endilla luwat faiyé bole. Te e motafe mani ítara zehón gair kanu luwat faiyé, ítarare dóijje, ar ítara saman ókkol maijjé hoiyé de endilla zana giyé. Ar ítara ede zin niki manúic ókkol dóijje de ede asé, ede uggúa Rohingya morotfua, zibar nam óilde Arti Rahman, bafor nam óilde Abdur Rahman, 36 bosór hoiyé. Te íbar torfóttu hoiyé de ítara zin niki ede ham goré de asé, inor babote suwala sali goijjé ar. Te ítara hoiyé de endilla ítara beci mani daily zindigi guzaribálla buli endilla Luar báñgasura Zermoni Termoni ziyán fa de asé, yián tuaiyóre ítara mani honó boitta zindigi guzarer. Toi endilla iín goríyóre ítara ekdinor mazé 30 tiañttu dóra dóriyoré 80 tiañ hañsa hañsi endilla fa, zedin bec fa de asé, edin mani ekká gorí bec gorí fa tiañ, ar entóile hom, endilla mikká eriya, buijjó né? Tóile ki ehón hotá óilde, ítara zin niki ede cycle gari dhoilla boroilla sola de asé, iín honó ítara nizor no, ede híta maincór namor uore endilla loiyé en hoiyé. Te yar baade endilla ítara zin niki ede dhula thula fásang goré de asé cycle or mazé. Toi iíno 300-400 tiañ hañsa hañsi ítarattú iín goitté endilla hossá ó de asé, iínor babote hoiyé de asé. Har iínor babote ede lamba gorí lekké de asé bái, enol buijjó niya. Toi iín sówa hátta añctó nowa hañsa hañsi Rohingya ókkolor torfóttu ítara sual goijjé, sual gorí baade endilla iínor juab diyé de iín ede lamba gorí lekké de asé. Har añí barí gorí hoitó saidde hoilé yián óibo de. Toi ítara zin niki ede gair kanuni motorcycle baade cycle or mazé dhula lagaiyóre endilla wani añçadde asé, gari soladde asé, ice cream bisedde asé kessú maincé. E zedún gair kanuni license ra faidde asé, iín bekkúnore ítara seng goijjé, sek goríyóre mani loi giyé goi. Ar beca beci manúic ókkolore saman zoribana ókkol maijjé en hoiyóre hoiyé. Toi yar baade cóta 4 lombor hóbor ziyán asé, yián óilde endilla Malaysiar immigration or torfóttu endilla kessú yiántu operation solai hoódde zana giyé, Junor 15 tarikóttu dóra dóriyoré operation ek matat hokkán zagar mazé solai ítara, buijjó niya. Foila cúruttu Cyber Jaya ziyán asé yiánot, baade ziyán niki Bandar Sri Putra asé, baade Bandar Technology Kajang asé, baade Sri Kembangan asé, baade Sepang asé, Dengkil asé, Selangor mazé eriya, buijjó niya. Te ze zagar mazé beca beci baade se maincór adda ókkol boinné, ham horos goré, gair kanuni dhoilla boroilla. Te iínor babote hókumotor hañsé complain zananor zoriya ítara Malaysiar immigration or 30 hañsa hañsi immigration or officer ókkol miliyóre 17 wán hañsa hañsi kilang ókkol endilla zaga ba zagar mazé zaiyóre ítara operation ókkol solaiyé. Zinor mazé niki hoitó saidde hoilé kilang asé, baade endilla gas gusala papan bana duwa, plywood bana de endilla kilang, yar baade hánar duan, kedai runcit, endilla manúic ókkole bica kina goré de, rastattu aza goré de, baade iste maincór adda, e ziyót faiyé eriya, buijjó né? Endilla 210 zon hañsa hañsi baade iste manúic ókkolore sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla 62 zonoré giraftar goijjé, zetará niki hosur óilde immigration or kanun, yani document sára, yáto ar hodún passport tasport loiyóre Malaysia decór mazé aileyó, ítarar document or expire ói giyé goi, miyad giyé goi, endilla eriya. Toi iínor mazé añárar decót kom añárar gín asé, buijjó né? Toi iínor babote ítara lamba gorí gorí lekké de asé, añí onoráre eddúr mazé 10-14 minit ói giyé goi, céc gorí dir, oinno oinno hóbor horilé azaibá. Assalamu alaikum.